Da ni fyny yn tyddynod chwarelwyr Treforys di enw'r safle. Oedden nhw ar gyfer y gweithwyr oedd yn gorseddau sydd rhyw chwarter milltir tu cefn i mi fan hyn i'r dwyrain. Felly, nod y gwaith ydy gwneud arolwg o'r holl adeiladau. Mae yna 36 bwthyn i gyd. Da ni'n defnyddio drons i gael awyrlyniau, a wedyn mae yna tîm bach yn cofnodi efo lluniau ag nodiadau. Da ni eisiau gweld beth ydy cyflwr yr adeiladau, pa rai efallai sy'n werth i'w cadw neu atgyweirio. Mae yna nifer pan mae rhywun yn edrych o gwmpas o nifer o'r waliau yma yn agos iawn i ddisgyn. Felly, yn yr wythnos bythefnos nesaf, mi fyddan ni'n trio cael arolwg o bob un bwthyn a trio gweld beth sydd angen i gadw.